Ngemiturut ko sakit na tawan ti ayan ayata nunaragsak kaken kwa na anyang arud palubusan ka sabay tamay bay na ti ayat akal kalikagumam tanu siya kiti kunam lipaten kon ti pait tinapalabas. Kumusta? Di mo pa ikunan siyak maawatan daytoy rikna kapuka di takadwa misuna nagmayat kibinyo adwa ngemiturut ko sakit na akal kalikagumam tanu sakit ti kunam lipaten ko ti pait tinapalabas. Di pait tinapalabas. Tanu siya kiti kunam lipate kon di pait